Bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Bonaire. Awe ta dia internacional di bula fombo. Anto Boris ki no ta hasi wega mes mes. El a upgrade su mes den e programa aki. Prome nos a yega haña nos boti awa kla bo ta aki riba nan. Awe nos a yega haña un kopi ku mi dale kofi. Ora bo tende bo tende e kofi ta kayente. Raketo. Bon bon ta e koffie cappuccino. Cappuccino awo. Boris a sirbi nos bon awe trobe. Shona nos ta den nos programa di deporte. Manera semper bo a custuma cune di djaluna pa djabierne den gran forma. Tanto cu noticianan local y internacional di deporte. Localmente tur hende dianan aki ta den nan cabeta den carnaval cu jump up cu kekekekeke cu tur e cona e bay pariba bin pabou. Anto. Nos ta wak tambe kiko tin riba in plano internacional. Boris con a bay? Saludo pa Feliciano Piloto, pa Erika Mercera. Eh, Boris, hombre, koffie ta bon, hombre. Ta ken siña bo traha koffie, hombre? Bo mama? Sí? Ay, sí, bo mama si ta traha koffie bon, mi sa dje. Sí, sí. Saludo pa señora Patricia Lubo, no? Sí. Saludo p'e. Sigur sigur bis'é e kòfi ku el a siña su yu traha kòfi ta bon. Awor ta falta so pa nan lanta un kafeitje. Shona, nan nos kuminsá ku e parti di deporte lokal ku no tin masha kos akinan pero si nos haña un informashon bastante interesante aki di parti di futbòl di futbòl ku weki bala òf sin weki bala nan ta keda sendé. Kiko ta? Nan ta keda sendé. Un tin futbòl, futbòl wega nan ta para, otro ta keda sin presentá. Bo ta bisa un tin wega, karnaval a dal aden, pero ke? Pero tin informashon di futbòl ta drei rònt si. Anto loke nos a komprondé di parti di nos a haña un den nos inbox aki, nos a haña ku ekipo di òf mihó bisa FFB, a disidí di manda e kaso di Young Boys pa abritahe, arbitrahe, un arbitrahe. Asina pa wak ku nan por sali for di e dilema ku tin na e momentonan aki den futbòl na Boneiru, mirando ku e kos ta birando bastante ferfelu. Ultimo un Juventus na vèlt e un beki Ibi ta yama pa puntra ta ke a pasa ku kuné. Juventus ku a kuminsá ku un total di nos a komprendé nuebe hungadó despues no por a sigui hunga mas paso nan no ta kompletá. Awor nos tin ku chèk ta kiko ta bibando den e organisashon di Juventus kisas nos tin ku tuma kontakto ku e presidente di Juventus pa wak kiko ta e problema ku tin ku Juventus den e momentonan ku no ta un ekipo ku no ta kompletá na e momentonan ki nan hungadónan. Ki ta pasando? Un team grandi ka hasi hopi, ka marka historia pa Boneiru den momentonan aki den e forma aki. Ta pone mi kòrda ora mi a kere nan di partido a para pasobra no a kumpli, mi a kere ku ta Ariba Peru ta hungando a. Paso ta Ariba Peru tin ora nan mi ta kòrda den pasado no ta sera, no ta forma, no tin hungadó kual ta mi mes tin ku bisti uniform. Ku tur eseinan subi ba subi hunga. Un dje historianan mas grandi den seno di Ariba Peru ta un dia ku m'a bai pa nara futbòl. M'a nara futbòl bistí den uniform di Ariba Peru. Anto ku dado momento pa e partido pa nan no para e wega, m'a lek ku mai di nara futbòl. E dia m'a funshoná komo di DT tambe, bo ta kòrda Boris? Ah, bo, mi me, mi ta nara, anto mi ta duna instrukshon na banki. Si, si, abo tin kòrda esaki. Paga e mic pa mi papia un ratu. Ai, bo ta kòrda tur e konei, rumana. E hopi interesante. Futbòl di Bonaire tin hopi kos. Laat mi dal un tiki kòfi atrobe aki, hòmber. Mira ke kòfi ki ta bebe bon, hòmber. Kòrda ora hendenan ku ta bishitá. Bos di Boneiru, den studio di Bos di Boneiru, kualke bia ku bo drenta aki den sea ta den programa di deporte òf den programa di nochi, pidi Boris traha kòfi pa boso. Awor ki Boris a bira Bori Kafé hom. Boris Kafé, e koki ta bebe bon shonnan. Laat mi dal un slòk mas atrobe. Kima mi lep si hom. Si, si, nos ta ei bèk hom. Nos ta ei, nos ta ei shonnan. Awel e dia ei Boris bo ta kòrda si no? A reketu nos a nara, nos a coach, anto nos a subi vèlt un a bala tambe pasobra mi di banda riba Peru no kiko ku e wega di mai para pa motibu ku No tin sufisiente hungadó mas riba tereno. Nos ta pèrdè sí, kabes na laira. Nada di kuenta i parti regalonan aki, ruman. Asina ei. Ku ora mas subi, hasta un pinalti nos a haña hungadónan di ku Rene, abo bai tira e pinalti. Ta falta so ku mi a tuma e desishon di bai tira pinalti, anto hinka e gol tambe. Pasobra ku el a marka historia. Kon ei FFB mester tin nan notá den nan den nan file, pasobra ta historia. Kon ei tin ku keda marká pa historia. Naradó, entrenadó, hungadó, anto heri hinka gol tambe. Oh, maginá bo. Nos a pèrdè sí, pero kabes na laira. Nada di kuenta i duna regalo aki. Asina ei. Beke mi ta e yamado. Shona bin bèk, ke men di awor aki Young Boys. Ta bai arbitrahe, òf mihó bisa FFB a pone den man di arbitrahe. Personanan ku no ta komprendé kiko ta arbitrahe, arbitrahe ta nifiká ku di parti di Young Boys ta bin ku ta trese un, laga nos nan ta skohe un mediador, wak ku mi ta bis'é bon por ta hende nan por yama koregí mi tambe, pero kon tal Young Boys ta trese un persona. FFB tambe ta trece un persona, si ta asina e ta, nan dos ta trece un persona, anto ta keda un neutral. Men con cu nan ta busca den gobierno awor aki? Un partido ke un diputado, e otro ke otro diputado, anto e di tres diputado mester ta un profesional. Pero awor aki den arbitrahe e ta Young Boys ta bin cu un persona, FFB ta bin cu un persona, anto intermedio ta mete un otro mediador cu ta bay tambe asina. Anto hunto nan ta bay analisa e caso y tratele anto pa wak kico ta bin for di e e arbitrahe. Anto segun mi e arbitrahe ta bindend. E resultado cu sali for di e arbitrahe esey ta bindend. E men di esei ta di desishon final, anke ami mi no sa. Tin un kuestion ku bo no tin maki ku futbòl tin maki bai korte ku ku tur esei. Pero esei ta e situashon ku ta bai tin awor aki. Laga nos spera ku e taña e atenshon ke meresé pa e wòrdu tratá i yega na un desishon mas rápido ku pa futbòl pa e no yega hinka nos den e kaminda manera Na Kòrsou un ka sosodé un par di aña atras ka pone ku futbòl a para práktikamente kasi tres aña aya na Kòrsou. Nos spera ku no ta esei ta e kaso na Boneiru, nos futbòl tin ku sigui drei. Anto ta bon si poko di Boris bo ta kòrda den e programa nos ta tin Mariana anto a drenta un yamada di un oyente anto kel a puntra nos nos opinion kiko tin ku pasa ku futbòl. Anto mi opinion tabata ta stop un ratu, tur hende bai mesa, analisá e kos, anto sigui. Mesun kos ka sosodé un aña pasá ora ku ta tin violensia den den nos futbòl pa ku asuntu di nos árbitonan. Anto futbòl a para pa un ratu, nan atendé kos, bin bèk, nos futbòl a sigui drei i bai kaba zuiver zuiver ku Real Rincon a titulá kampion. I asta Kopa FFB tambe drei bon. Si mi entera ta Uruguay no? Ta kua nan a bira kampion di Kopa FFB? Bo ta kòrda no? Segun mi Uruguay tòg? No? Nos no ta kòrda pero segun mi ta Uruguay a bira kampion di Kopa FFB. Kisas Rayo por korigí nos riba e parti ei. Anto lo ta great si pa awor aki tambe ya e konseho no a yega pa FFB awor aki e asuntu ta bai via di arbitrahe anto nos spera ku esaki lo kaba pa futbòl sigui drei pasobra mi ta kere e hecho ku nan a bai arbitrahe futbòl no ta para nan lo sigui ku e weganan anto pa wak kiko ta bai bin. Pero wak basta ke no bai resulta despues ku kampeonato tin ku para, anto nos tin ku bai drumi sos warda un temporada largu prome ku kampeonato kontinua. Nos spera ku ta asina. Kisas Luti lo ta skuchando, kisas e por duna nos mas informashon durante di e programa aki. Esei ta e situashon den futbòl na e momentunan aki. Nos sigui e ela nos ke riba futbol pero mi ta djis switch bai internacional un rato nos nos ta link nos futbol semper cu internacional tambe. Ayera e e. E gai aki ta bai ku no es persona aki Boris e no ke bai mi ta kere ta e ta hisa radio riba na ka dale bou gewoon anto warda mi ora ku mi yega kas nei para warda mi den kaya nei pa e kuestiona mi tambe. Atletico Madrid a saka sla di Real Madrid asina e ta Boris? Mi ke men di no hasi abuso si. No hasi abuso ku mi ruman. Asina e nenan di Atletico Madrid ku ta deki yanga nan ke di, No hasi abuso ku mi ruman, pasobra nos ta di e mesun siudat, nos por tin nos diferensianan ku otro den nos nos siudat, pero ora ku bo mishi ku mi ruman, warda bo kurpa pasobra mi ta bin saka sla bek pa mi ruman. Atletico Madrid ta gana fásil. Di Barcelona p'e mustra Real Madrid ta kiko ta tin ku hasi ku Barcelona. Anto e komunikado ta bisa lo siguiente, Kuater gol den promé tempu tabata sufisiente pa Atletico Madrid gana di Barcelona ayera ku skor di 4-0 den semifinal di Kopa del Rey. E prome gol a bini trempan via di un autogol di Eric Garcia na di seis minuut. Bo sa no, mi para ketu ki na un rato. Hopi bia, Boris, ora ku e teamnan sali, anto ku un autogol kai trempan asina ei, ya e e resultado ta disidí. E koi hopi bia mi a mira ora ku un team sali ku un autogol, un autogol ku ora bon, no ta un kos ku ya bo ta premirá. Pero den trempan hopi bia la mi dal un tiki koffie atrobe aki. Prome ke kabi frio. Ora bira frio ta bira ice cafe. Bo mende? Anto, si, hopi bia ora ku nos ta bisa ku e autogol kai den trempan asina aki bo por bisa ke wega ta disidí kaba. Pasobra e moral di e ekipo kontra e ekipo ku hinka autogol ei ta kai. Anto e otro tin un alivio, anto su moral ta bira grandi, anto e tin mas ventaha pa e sali pone presion riba bo pasobra bo ta down. Anto si den presion ku nan sali bute nan hinka un gol el a bira dos nada. Anto ora ku e bira dos nada ei, ei e ko ta bai sinta. Nan ta bisa when the man is down, keep him down. Asina a sosode ku na di seis minuut Eric Garcia a hinka e gol. Pa Barcelona pero den net den su mes net. Pa esaki ora el a pasa e bala pa Joan Garcia pero e keeper no por a controla e bala a drenta gol. Anto bo sa ki ta pasa aki nan aki nan ta bolbe para keto. Esaki e pase pa su keeper ta un pase basa riba confiansa. Of no Boris? E confiansa, e trankilidad, e wega a caba di cuminsa. Anto den e konfiansa ei nan ta bisa, No konfia hende no. No konfia ni bo sombra. Por tal a mira su sombra kere ku ta e portero. Tambe tin. Bo komprende? Tin hende bo tin wak bon. No konfia. Pasobra ora bo no konfia, ora bo konfia kere ku nan ta ku bo, bo kiper ta pará na e kaminda korekto, loga ta bo sombra bo mira. A te bala bai den gol. I asina e bala drenta gol. Un rato despues na di dieskuater minuut, bo mira ei, na seis minuut e gol a kai, na di dieskuater minuut Antoine Griezmann di Francia ku ta militá den Atletico Madrid a amplia bentaha. E wega ta bira 2-0. I atkision nobo di Ademola Lookman A hasi e wega 3-0 ku su di dos gol di tres partido ku Atletico Madrid. Un hungador ku nan a manda buska den den yanüari aki pa e asuntu di ku den window kaminda bentana ta wòrdu abrí ku bo por hasi kambio. Esei e hungador aki a hinka di tres gol. Lookman a sigui kontribuí ora ku na di 45 minüt di plus dos minüt. Prome ku yega half time, e ta duna un pase di gol ku Julian Alvarez ta depositá den gol. Asina nan a bisa Barcelona, Djis bai bebe poko awa, bo bolbe bin bèk den dos mitar pa nos hasi dushi ku bosnan chel basilá riba tereno. Nos tin ku bisa ayera den e partido di Barcelona, Rafinha no tabata tei kual ta un di e piesanan klave pa e ekipo di Barcelona no tabata presente i tambe ta kua dje otro hungadornan segun mi Lewandowski tampoko ta tei no? Lewandowski ta tei? Kua nan Yamal tambe ta tei? Yamal ta tremendo hungadó, pero tin ora no bo mester di Raphinha den su banda. P'e drei, pasobra ora Raphinha t'ei, Yamal t'ei, ara ketu, nan sa na kua banda e defensa, nan sa na kua banda nan bai. Esei a sosodé, pero laga nos sigui. Laga nos sigui tambe, nos tin ekipo di, ban ban den basketbòl, hòm. Den basketbòl tambe ta interesante. Jazz ta pèrdè Jackson pa resto di temporada. Esaki ta un hungador clave di ekipo di Jazz. E ta kere laña un leccion na nos bisa. Nos ban papia di dje. Ta trata akinan di e forward di Utah di Jazz. Jaren Jackson Junior lo haci un operacion pa kita un crecemento di carni na su rudia robes. Asina e team di anuncio anuncia e team ta anuncia ayera. Jackson un dos biaha hungador di wega di tur strea adkeri for di Memphis Grizzlies den un acuerdo exitoso na e fecha limite di cambio. Lo perde resto di temporada, asina fuentenan a bisa. Ta ta antisipá ku e lo ta kla promé ku e kampo di entrenamentu. E kresementu di karni a wòrdu diskubrí den un tèst di MRI durante un eksamen físiko despues ku el a wòrdu kambiá pa Jazz for di Grizzly dia tres di febrüari. Jackson e hungadó defensivo di aña binti bintidos binti bintitres ku tin un averahe di diesnuebe punto kuater punto i sinku punto shete ribònt pa wega lo a lo a hasi un operashon durante pousa di wega di tur strea. Ke men ya bo sa Jackson hendenan ku ta fanátiko di jazz aki na Boneiru lo ta sinti un parti doló pasobra ta un bon defensa e mucha hòmber ki ta pa ekipo di Jazz no. Di otro banda nos tin tambe informashon akinan lo nos keda den Reino un rato awor. Den Reino nos tin Verstappen ku kritika fuerte riba outonan nobo. Ke a pasa e outonan nobo Verstappen? Max Verstappen tin problema, e tin kritika riba e outonan nobo. Ta kiko nan hasi ku e outonan nobo? Ta gai ku ta maneha tur outo na mundu, anto wak e tin problema ku e outonan nobo. Nos ban wak kiko esaki ta bisa. E kuater bia kampion mundial Max Verstappen a lansa lansa kritikanan fuerte na e outonan nobo di Formula Unu, deskubriendo nan komo anti-racing. Na final di e di dos dia di prueba na Bahrein ayera, e hulandes a kore su Red Bull di shen trinta i seis buelta djarason, markando e di dos tempu mas lié di dia, promé ku el a mira e kompañero nobo Isack Hadjar subi pista ayera. Pero papiando na su promé konferensia di prensa di aña, Verstappen a keda desepshoná pa e kambionan di regla di e aña aki ku a kondusí na un revishon kompleto di chasis i motornan pa kada tim. Ku un enfoke mas grandi riba maneho di energia, Verstappen a atmití ku e ta gusta e aspekto di e outonan nobo. Nos wak bon, si. E ta atmití ku e ta gusta e aspekto di e outonan nobo. Verstappen a moderá su krítikanan ora a trata di ingenieronan i diseñadónan ku mester a trata ku e regulashon nobo. Red Bull a dispensá di e motornan di Honda di añanan anterior i ta kompetí e temporada aki pa promé bia ku nan propio unidatnan di koriente trahá na fábrika. Mira bo. Ei den ta tin kritika fuerte riba e outonan nobo. Esaki ta Max Verstappen no. E kambionan ku nan hasi. Boso ta mira atrobe aki nana kiko ku nan ta trese Boris bo wak atrobe no. Mesun koko den futbòl a kambia reglanan anto ya kaba bo ta mira e un koredornan mas interesante di mundu ta tin nan kritikanan. Asina ei nos tin yamada ta drenta ei. Nos ban wak kino e yamada ta bisa. Nos bai bek Kòrsou weganan di Reino. Selekshon di Reino ku vários wega tardi. No weganan di Reino, selekshon di Reino ku vários weganan atardi den World Baseball Classic. Nos tin yamada? Yamada, felis atardi, bo ta den aire. Randy, un felis atardi. Saludo, Ibi, kon ta bai? Ki dia nos ta dal un kofi? Bon, bon. Puta, mi a, mi tabata skucha nos gobernashon ku ta den problema. Atrobe? Si, nan ta den problema keto bai pa formashon. Si. Anto mi ta kere ta algu pa Boneiru, no? Si. Mi por a skucha bo bon. Pero Randy, yamadanan a keda drenta masha hopi. Ku gobièrnu nobo a bin? No, ku futbòl a wòrdu pará kompleto, ku e ta sigui mas. No, e informashon ei ami no tin. No, no. No. Anto kiko ta pasa? Bo sa bon, ami di ta imposibel. Pakiko? Bo a komprendé? Sí. Bo no por laga kos malu para bo. Pero warda rato, Ibi, pa mi korigí bo, e dianan aki no tin futbòl pa motibu di karnaval. Nan a hasi un par di ahuste na e skema pa despues di karnaval nan ta reunidá ku e kampionato. Loke sí mi a papia di dje ta ku di parti di FFB a pidi un arbitrahe pa e asuntu di Young Boys. Esei nan a pidi, pero ke e arbitrahe ta bai para campeonato, mi no ta kere. Ya, ya, ya. Esei no papia, ke men si nan a yama Ibi, duna Ibi informacion ku Renny a papia. No, no, wel korekto. Ta p'esei mi a keda masha, masha preocupa, mi di laga mi yama bo pa mi tende berdad. Si. Pa bon pa pa nan pensa pa nan sigui hiba e informacion ki y strobando nos futbol aki na Mi Boneiru. ta completamente di acuerdo cu bo, pero pa mi cu Gaby duna bo un tiki mas informacion loke cu mi a bisa, nan a nos no spera cu e asunto di arbitrahe aki por bay resulta despues cu nos campeonato lo bay para mescos cu un pa a pasa cu Corsou un par di aña pasa. Esei si tambe mi a bisa, pero no cu campeonato a para pa motibu di arbitrahe. Esei. Oh, ya, ya, ya. Awor tende tambe, Randy, mi ke trece esaki dilanti, no? Cu un ekipo hungando cu ocho hungador. Si. E tin, e, e, e mester tin cuarenta hungador den su ekipo pa e presenta na e, na e, e futbol di Boneiru. Si. Correcto? Si. Awor wak, si ku la presentá ku ocho la hunga e promé tempu ku hunga ku ocho hungador. Awor e segundo tempu, awor mi ta puntra e ta bandoná e tereno. Por ta pa motibu di leshon, anto si nan no si nan no tin e hungadornan konforme e regla, outomátikamente e wega ta para, Ibi. Ai, ato kiko ta pasa e ora ei? Abo mi ta puntra, mi ke sa e fanatikonan, e fanatikonan ku a bini pa bin presensiá e wega. Mi ta puntra esakinan pa lei, nan ta kuadra? Pasobra mi ta haña ku e mester ta tin sufisiente hungadó riba banki. Pa e wega por a kontinuá. Wak, Ibi, bo ta kòrda tempu di temporada di Covid? Ya, ya, mi ta komprendé di Covid tur esei. Probablemente, probablemente, bo no sa, nos tin bai chèk e presidente, kisas tin un pandemia den e ekipo. Oh, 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 oh. No tin sufisiente hungador na e momentonan aki. Nos tin cu wak pa e no bira un epidemia den futbol. Anto vooral cu e asunto di arbitrahe cu a bin acerca aki. Oh, ya, ta kico a pasa e arbitrahe? No, e arbitrahe ta normal cu ta bay un arbitrahe pa yega na un claridad riba e protestanan di Young Boys. Un por ehempel, ora cu Young Boys tin cu bay busca un persona, FNB tin bay busca un persona, ta bin un di tres persona mediador, entre nan tres ei nan ta bay analisa e situacion, anto pa nan bin cu un decision. Anto semper un decision di arbitrahe te caminda cuminsa ta binden. Mi sa cu Alipio, bo brother, por yama y confirma esey of Luti mes por yama y confirma esey. E kos aki ta masha malo. Bon, laga nos un bitin masha rèspèt pa Alipio Gulo, paso e ta un hòmber ku nan rekonosé. Asta e ta sintá den FFB pa yuda nan bini ku bon ehèmpel. Anto mi ta kere ku su ekipo, mi ta kere ku por ta hasi un tipo di kos asina. Paso No, un. no, no kulpa e direktiva dirèkt òf e konsehero dirèkt, pasobra Alipio, Alipio ta gewoon e ta un miembro di Konsehero. konsehero dje ekipo. En por yuda, nos tin bai wak kiko ta e motibu ku e hungadornan no a kompletá. ki ta pasando den e ekipo. Esei ta e presidente di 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 Juventus por bin trese esei dilanti. Sí, ato mi ta esaki mi ke trese, ta duel mi pa Young Young Boys, pero kora bon, ato Patrick Mariana tambe a bin splika e kos ei. Sí, Patrick Mariana a splika Ibi, el a splika komo Patrick Mariana. Anto e ora ei, esei no ta nifiká ku loke ku Patrick Mariana a splika ta nifiká un desishon. Anto por No, ta pa pero e pa. mi ta puntra, mi ke hasi bo e pregunta aki, lokual ku la punta ta riba papel, ta riba areglo? El a puntra, el a splika basá riba e reglanan di wega ku tin di futbòl. Ke men El a papia statuto, bèrdat? el a ku e statuto, huishoudelijk reglement, el a splika tur eseinan. Anto mi ta kere pa trese un klaridat parsial òf mihó bisa un mihó klaridat. E desishon di FFB, bon mirá, nan a bai arbitrahe. Arbitrahe ta un kos ku tur tim ta deseá den ora den un situashon asina aki. Pasobra einan bo por yega ku klaridat rondó di dje. I mi tin mas pregunta pa nos por sigui? Tin un pregunta tambe mi ke trese dilanti no. Mi ke meta nos ta keda bon ku otro. Bo ta bisa mi ku bo a regalá mi tres punto. Tampoko. Esei tambe nan a bisa bo? No, mi no a bisa esei, Ibi. Kiko ku bo a regalá mi tres punto? Mi di ku bo asina ki ta bo desishon, pero ami a ganá bo riba papel. Masha danki pa tur Danki. Sertanti. I mi ta bruhe ku nan den un otro. Shon nan, bo sa tende mi bisa ku mi a regalá ATC regalo? Mi a bisa ku ami ora ku nos, mi ta mi mes komo un adó naradó tur kos mi ta kompletá pa Uru pa riba Peru un a su wega kab'é. Sí, nos tin un oyente, sí, pa e wega kaba, nos no ta regalá regalo, nos no ta duna regalo. Ken a duna ATC regalo no ta ariba Peru. Sí, saludo. Nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Randy, Sí. Kari, ¿cómo va? Bon, ata ¿Te digo parte regalo o no? Sí, no, no, no es un parte regalo. Si como comprende esta comisión FFB a parte regalo. ¿Cómo va? Bon, no sé. Danki pa yama, m'a verwacht, m'a verwacht e yamada aki di bo si Luti Valentin. Splika nos asunto di arbitrahe aki. Bon, asunto di arbitrahe ta ku mi splika pidi, pasobra mi di ora kos ta arbitrahe mi no ta duna, mi ta duna nan, pero arbitrahe ta ku ta Young Boys ta pidi arbitrahe i nos ta kosa den arbitrahe mane nos regla den arbitrahe ta problema ke tin. Tanto tin problema no. Anto arbitrahe ta enserá kon asina? Mas splika bisa ku nan ta bin ku un persona, AFB ta bin ku un persona, anto tin un persona neutral. Splika nos esei. Si wak, den arbitrahe ku mester manera nos tene den nos regla ta bisa e tur e partinan ku tin parte den ta nombra un hende, anto lo ta bisa los ta nombra un hende neutral tambe, anto pa tuma desishon. Ok. Anto cuanto tempo un arbitrahe por dura? E tin den regla pone cu tin, pero bo tin cu stel, nos no tin arbitrahe cu mester. Bo tin cu bay stel op, anto cada cada grupo mester manda nan hende ca bay arbitrahe cu mester, anto ora bo ta stel op e arbitrahe, anto ora bo ta bisa ora pa tanto dia, ora ya ta di shete ocho dia pa e tuma decision. Segun e pregunta cu a bin di un oyente, den caso ki Ibi, Esei ta nifiká ku kampionato ta para? No, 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 kampionato no ta para. Ora bai arbitrahe, kalkende bai arbitrahe, kampionato no ta para. So, no ta p'esei so bo bai, bo bai arbitrahe pa tur sorti ko. Te men di por ta, te men di no ta, no, kampionato no ta para p'esei. Ah, ok. Ke men kampionato despues karnaval, kampionato ta sigui normal. Normal, si. Pero mi ama bo esaki nan, pasobra esaki ta pa mi ta. Pero un otro punto, un otro punto. Desishon di arbitrahe e ta binden? Sí, den caso e ta binden. Ok. Ki mas Luti tin pa? No, pero mi yama, mi yama pa esaki, mi yama pa tabata tin masha peticion di parti di hopi fanatico cu nan ke hunga, nan ke mira weganan internacional. Sí. Na Boneiru. Ok. Entonces mi ta bai duna nan grato noticia. Ku dia 25 di mart Boneiru ta hunga frente Barbados, dia 29 di mart Barbados ta hunga kontra Frans Sint Maarten. Anto dia 31 di maart Boneiru ta hunga kontra Frans Sint Maarten den stadion Antonio Trinidad na Rincon. Ok, ke mei desishon a kai ku Boneiru ta sede di esaki? Sí. Ok, shona, mira ki a ta un notisia pu gran positivo drenta den pitu kian. I nos tin ku bai kombersá mas tantu riba esei despues, Luti. Sí, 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 nos lo duna tur sorti informashon despues tambe, Pichi. Ok. Pero esei ta dies pa un notisia bon pa nos futbòl. Ok, no, anto nos por haña oportunidat di por ta transmití e weganan aki tambe via live streaming òf e ta keda algu di FF? Nos tin un papia esei ku Concacaf, esa Concacaf tin su reglanan, pero semper por hasi petishon anto pa nos wak tur ahorita. So Concacaf si ku mi ta transmití nan si, pero esei ta kos ku nos tin bai papia ku Concacaf anto ahorita nos wak por. Ok, pa kòrda bon pasobra nos tin nos hende grandinan ku por yega stadion Antonio Trinidad. Si kisas si nos ta na stadion di playa lo ta great. No, pero esei sigur nos lo sòru pa mi komo un FFB. Ok. Un organisá tur pa tin transporte tambe pa hende playa nan ta bai wak wega. Wel, bon. I Luti, nos ta keda den kontakto, esaki ta interesante pa nos sigui promové pa e próksimo dianan ku ta bin. Sigur ku si. Danki. Danki. Ok, esei ta, homber, para ke tu Boris baña e notisia ke tu sisi ki si, segun mi ta nos ta primisia aun. Para ke tu bo a tende bos di Boneiru. Nos no ta number un, nos no ta pretende di ta number un, nos no ta pretende di ta number dos, tampoko nos ta pretende di ta number tres. Simplemente wak den, wak, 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 ke bo ta mira? Ai, ta mi mes, ta nos mes. Esei ta bos di Boneiru, nos ta nos mes. Asina, shonnan, interesante. Riba e parti ei, ai ainda mas saca un potret cu un politico, no? Para que bo wak e Boris? Para que ta contento di su alma ora el a mira e color, el a mira e color, mi tin cu ne recorda wak e nomber tambe. Bos di Boneiru tin buta riba dje shownan. Bos di Boneiru. Un saludo pa mi amigo cu a saca e potret ei cu mi durante cu Ma lubida i puntr'é, mi ta loko loko pa saka potrè, ma lubida i hasi e pregunta den rueda di prensa ku e ta tin, Boris. Paso nos a komprendé ku nan ta bai drecha e waf, no? Den seis luna supuestamente e waf ta keda kla, waf di piskadó nos ta papiando di dje shownan. Mi ta kere waf di piskadó a haña e nòmber waf di piskadó, pero dado momento durante di e último añanan tabata ku waf di piskadó a wòrdu usá tambe pa algun kosnan di deporte. Por ehempel e parti di freestyle di nos amigo ta Maurits taki no, Maurits cu mi Kiri nan, mi mira Kiri tambe un saludo pa Kiri Todeo tambe nos a mira nan ey ke men di mi sa cu nan lo updrecha of tene cuenta cu esaki diputado tene cuenta cu esaki prome cu bosnan bay of prome cu bosnan no ta bay tene cuenta drecha e waf pa e keda. Tin un toke deportivo tambe pa e koredó di baiskelnan ku ta hasi triki riba baiskel tambe por hasi uso kuné hasié di un manera profeshonal. Tene kuenta ku e parti ei tambe un sugerensia esei ta bin di nos. Si e no ta den e plan, hink'é den e plan pasobra e ta algu hopi great si por hasié. Manera nos a mira den pasado eks diputado tambe señora Angelica Cicilia, oira ke bo a mira e tira ta backflip nan ta yama e goi. Black fleet ke bicycle bai laira asina ke asi trakata dal un kop rol kai na awa masha bon mes nada no ta pasa bo no pasobra ta ta na awa bo ta kai bo comprende un saludo tambe pa señora Angelica Cecilia tempo ke ta diputada el a tira un back black back back fleet ami a tir'el riba Facebook poko dia bo wak e Amba el a tir'é, el a gana mi si, Angelica a gana mi si, pasobra el a tir'é ku bicycle. Asina shownan, mi ta kere nos a yega na e parti final. Interesante atrobe e parti di e parti seriedat i tambe e parti di joke, manera semper nos a bin ta hasiel. Ta spera ku el a kai na agrado di tur hende. Nos ta pasa bai pasa un fin di siman shownan gosa, kòrda bon, laat mi tresel e tòg den e programa aki. Bo ta bai karnaval na Rincon, Gezaghebber ku Ministerio Públiko a saka un komunikado basta skèrpi. E ta kòrda bon ku mi ta bisa bosan, ora bo ta bai Rincon, bai trankil, bai trankil, pasobra e komunikado ku nan a saka ei, nan tin derecho, polisnan tin derecho di hiba un kòntròl riba bo Sin ku bo ta sospechoso. Ke men ora bo ta bai Rincon shownan, bai trankil. Kere mi, bai trankil. Pa bo no haña bo den loke ku bo no a deseá. Nan ta bai hiba un kòntròl kompleto, laat mi bisa, di riba tur kos ke men di wak pa ora bo ta bai Rincon, bai kompleto riba un rust, trankil bai gosa di bo karnaval. Anto djaluna nos ta bin bèk pa di ku mas informashon deportivo pa bosnan. Te mañan ku Dios ke. Punta Blanco Chicken Farm shownan para ke ton Punta Blanco Chicken Farm. Mira ki, shen galiña pa shen florin, shen dòler, shen dòler, shen galiña. Ke menti bo ta haña, bo por, e galiñanan kosta un dòler shownan. Un dòler e galiñanan kosta. Ke men bo bai ku dies dòler bo a haña dies galiña. Ke men bo bai ku binti dòler bo a haña binti galiña. Asina nos por sigui konta bai ariba, mira ki ta mas a komprondé no ta mira ki ta stok di galiñanan grandi tin anto nan ke sali fecha galiñanan pa nan trese galiñanan e galiñanan nobo ku ta bini pa bin sigui buta webu ke men di si bo mester di galiña bo tin bai Punta Blanco Chicken Farm bo ta haña hopi galiña mira ki grill ku tur e konei sopi ku tur e konei mira ki weyanan lo kanta gloria no sin fin un tin kuenta e kuminda ta kaba bo bai yega net la sopi a kaba no. Mesora na Punta Blanco Chicken Farm, dies galiña pa dies dòler. Ki mas bo ke? Kiko mas bo ke? Yama nan na number di telefòn shete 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 sinkuenta diesdos òf bai Punta Blanco number nobenta. Ora ku bo ta bai pariba shownan, si bo no sa unda e ta keda, e galiñanan me ta reda nan me, bo ta tende kòkòkòkòkò kòkòdèk, nan ta poniendo webu, anto den fondo bo ta tende kòkòyòkò. Esei ta e gainan, kumpra nan tambe pasobra bo benta nan den wea, nan ta bira galiña, galiña. Rey Fireworks show na Rey ki no ta tira e miyon vuurwerk nan shownan di vuurwerk na Boneiru. Yama Rey na number telefon 785 93 60 795 03 70. Bo por yam'ele, ora bo shete siman delantá bo tin un yam'é si p'e prepará tur e parti di safety, pone tur kos na òrdu pa e show ta legalmente i tambe den un den e parti di safe tambe pa bo evento. Rey ta, Rey su, manera mi a bisa bo, Rey ta esun ku mion ku ta tira show di vuurwerk na Boneiru, anto Sigur bo tin ku tuma kontakto kuné p'esei. Kualke aktividat ku bo tin, ora riba esun di kore ku pai o a kore ku e shon mai i fekas, pasobra nan ta komportá nan, bo ke kore ku fuku, yama Rei, Rei ta bin tira show di vürwèrk nan aki, kore ku nan den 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 e flor di kolorido di nos vürwèrk nan. Rei Firework! Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano y tambe Willy ta ofrece bo binticuater ora di dia for di shetor di henter binticuater ora di dia abri for shetor pero ta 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 ora nan ta abri para ketu pa e servicio di chupa burpeto burpeto yena hay ho los dinki no yama Flamingo Heavy Equipment ta yega nan ta yega y se slang benta eyden prap zuig. Yo! Berpeo ta limpi limpi, anto e ta keda ole dushi tambe. Ora ku e bole yena, bolbe yama nan, nan ta bin chup'é mesora pa bo. I nan number di telefòn ta 786 25 55, 785 3703, 700 6479. Esei ta Flamingo Heavy Equipment. Nan tin servisio di laba bakinan grandi, tambe nan nan ta duna servisio di loader, di bobcat, di vacuum, truck, Backhoe, bulldozer, esei nan tur pa bisa bo tin tereno pa bai traha bo proyecto te ta shushi yen mata cu tur e conai nan ta bin nan ta limpie pa bo nan ta prepara bo tereno bon bon pa bo asina bo por haci bo construccion of si ta plantacion tambe bo ke haci nan ta drecha bo tereno di cunucu masha bon mes pa bo haci bo plantacion esei ta Flamingo Heavy Equipment. Komementu. Komementu saludabel ta un kaminda. Na unda trobe Boris? Na Omira. Tei bo ta kome mas saludabel ku tin den oranan di merdia. Sigur sigur den atardi nan tin nan. Parti di snack box tambe, pero nos ta para ketu un ratu na e parti di merdia ku ta masha importante pa salú di hende. Awe nan ta ofresé bo rabu di baka, ribs den fòrnu, chicken cutlets i tur esakinan ta wòrdu sirbí ku sea aros blanku, batata fresku asá, batata fresku alá, sea su so òf ku spinasi, berdura herebé òf salada bèrdè bèrdè. Anto si bo no por yega na Omira, Nan tin e servisio di deliver tambe ku ta e number di telefòn bo tin ku yama ta 796 28 26. Bo ta yama e number aki, nan ta zòrg pa bo kuminda yega te kaminda ku bo ta, bo ta paga e deliver, anto bo ta kome bo kuminda saludabel. Shonnan mi no ta kansa di bisa, kome na Omira shonnan. Wak mi kara den spil, bo ta mira kon yòn mi ta, pasobra mi ta kome na Omira. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrna di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omera sta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba mercado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, spark plug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidreulico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantoornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantoor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu, tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bon, hopi bon, e ta come bon. Te druk riba malecon color berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie bra bra brum brum, go ta kla. Pastechi kòf na bif. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karkó, Johnny Cake rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie bra bra brum brum, go ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitá di ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djabierne diestres di februari, Friday the 13, dia di Jason Caneron. Wak pa Jason yega bati bo cas y si e bini prepara pa bo dal un palo den su cabes pa e drenta bo cura e cas. No Jason, ora bon Jason di Friday the 13. No tur Jason si, so tin Jason bo hende, bo hende tambe. Awe ta djabierne, awe ta turno liber, nos ta sera un siman, un siman atrobe hopi agita politicamente, mi no sa mes ke ta noticia mas, pasobra ya la manera, como ta bisa, el a perde saus. Si, pasobra nos no ta mira niun movemento, nos no ta mira niun baimento dilanti, ta draimento di rond, rond dje bari, ke tu bai no por yega na na niun areglo. Ta keda para riba ku ta hende eksperto mester riba. Ami no ta komprendé pasobra kisas mi ta dje generashon bieu. Kisas Renny ku ta generashon nobo si e ta komprendé. No achi, ban serio si bo ta gaña mi di e generashon nobo. Bo, na edat sigur no. Bo ta bo ta mas yòn ku mi, bo ta e generashon. Kuantu aña bo tin di bida? Ami tin 55. Bo no, to, bo ta yegando to den mei mei. Mei nochi, fe dia nochi ta. Bo hisa bo mai contigo. Si, pero fe dia cu nochi ta den politica. Si. Activo. Ta 25 aña pasa, ahora bo ta tin. 25 aña pasa. Ta 30. Mi ta da na 30 na, pero prome que seis mes tambe mi ta ta, no, 25 aña pasa nochi tabata diputado. Si no, pero mi a cuminsa na. Si, pero prome cu esey nochi tabata ta den politica. Na 91 nos a drenta zuiver den Eilandstraat. Primero mi ta 34 aña pasa, ahora bo ta tin 21. Si, mi ta yong yong. Yong yong, mucha pichon pichon. Pichon pichon nochi ta corda con no ta e hende cu ta papia na radio, e hoben cu tabata papia na radio e tempo ey. Tabata Hesus sintá aki. Bos di Boneiru mes tambe? No, Bos di Boneiru no. E tempu ta ta e otro radio ku ta tin un programa tantu mainta ku ta en Bon FM? Bon FM? No, Bon FM ta existi e tempu. Bon FM ta existi e tempu tabata si? Si, si. Tempu ku Brucha Yang ainda tabata ten. Brucha semper ta ta mira mi komo Un prospecto. Un prospecto nobo. Generacion nobo hunto cu Natalie Antersijn. Ah, ok. Si, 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 si. Mamita Foss. Si, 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 si. Verdad, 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 verdad. Anto ta tin e programa despues Noticia Merdia tambe. Pueblo na Palabra. Pueblo na Palabra. Si, si. Boneiru. Mi ta corda e programa, pero ey dena, nana nos ta ta e. Doña. Sí, nos, nos ya, nos ta acompañá con hende mujer, sabe? Andy también so vaca bieu, lo que re dia también ta pegá con vaca bieu. Anto, ei nana ta e un e hoben ku tabata papia na radio tempo ei. Ta ta persona sintá aki nan, ta lubidá. Ah, bon. Ma bisé, ma tene ma pidi ku ta dje interesante, pasobra kon ta nan ta drei rondó di mes kon, pero mi di laga Renny pues e tin un bista Con e con e ta mira e cos así mi sa cu ta moderno so bo por duna e nomber pero ayer mi ta pa sinta papia cu Ramoncito Boy un tiki by the way sigur mi bebé ta sinti su falta awoki. Si paso con cu nos mira ele Ramoncito un di ouwe vosnan. E ta un di ouwe vosnan anto mi ta kere si e haci su entrada awor ki ami nunca no tabata ta na fabor di. No ta su fanatico. No tabata fanatico di Ramsito Boy, pero mi tin cu bisa si cu mi tin cu reconoce cu e ta e tabatin un liderazgo den e partido ora cu e ta manehe. Correcto. Anto e ta ta firme ora cu e ta na mes di negociacionnan. Si. Mi ta kere, mi ta kere, mi ta kere, mi ta bay bisa kico nos a papia, pasobra nos a papia basta. Ayer a truena sa cu ami cu ne no a ta comparti ideologia politico, truena sa tambe kico a pasa anta e dia di lanta ni un herida di nuende, pero un cos si nos ta tin comun ainda, nos no mira coki nunca. Correcto. Den nos careda politico, loke ta pasa aki nos no mira nunca. E ta berdad pasobra ora mi tambe ta volg con politica di antes, di ami cu e di añanan nobenta bin ariba, Caimento di gobierno, lantamento di gobierno, semper bo ta tin un bista caba ke gobierno ta bay cay, pero bo sa caba ta cua ta e gobierno Ta forma prome ke cay. Ta forma ke cay. Anto mi ta tin un conversacion cu mi amigo. Alipio Gulu, nos a kombersá un poko dia na telefòn, dos ora largu nochi na telefòn mi ku Alipio. Riba e situashon polítiko. Di mi a bai buska pa sa kon e sintimentu di Alipio Gulu tabata ta den su tempu ora ku nan ta tin ku tumba e gobièrnu di demokrat. Ku nan mester a bai ku defuntu Arthur. Arthur. Anto el a bin konta mi, dice, e momento ke ta tin ku yega pa tuma e desishon ei, kiko, kon e tabata sintiel en e momento? So wou ke bo por sa, e por bisa bo klaramente ke ta sinti. E di, henter e proseso pa tumba e gobièrnu a tuma lugá tres luna. Ke men tres luna di prepará pa yega e dia pa tumba. Awe t'e dia pa bash'é bou. Pa bash'é bou. Den kombersashonnan ku Ramonsito Boy, ku bai bin, ku tur eseinan, ke men Ramonsito Boy ora ke el a sinti ke kos ta kla, oke, ku e kos ta tin ku tuma lugá den Eilandsraad. Alipio ta ku, sorry Alipio ku mi ta papia e parti aki, Alipio a yega Konseho Insular. Anto el a drenta, el a kai sinta, anto nan ta warda Arthur. Arthur, defunto Arthur a bai piska. Hesus. Anto nan ta wardando rèk e reunion ku tur a ta wardando P'e yega. defunto p'e yega. Anto na momento ku Arthur a yega, pa goso ei nan a tumbe. Anto nan a kabi tumbe, nan a kohe Alipio ku lo bai kuné mesora. Es, bo tin bai skondé. E ta interesante, ya, mi sa ku Alipio mes lo ke konta e historia, pero Ah, den pero ti, kombersashon ti. ku nos tabata tin, e sintimento ku e tabata tin, Pa a yega n'e desishon ei. Ta pero tin rason, bo loke bo a konta ta sierto. Dia ka dia ka tumba UPB, demokrat, bo a konta esei demokrat. Dia ka tumba UPB 94 tabata un preparashon kouteloso, delantá, tur hende den reunionnan sekreto leba nan asina. Anto ora e dia yega asta nos a kometé un faya di ei. Pasobra e moshon ku nos a traha ku mester a presentá tardi, el a keda riba e mashin di fax den ofisina di minister. Yopi, defunto Yopi tabata minister, dus kaminda ta OM i nan tabata ministerraad. Anto el a e moshon a keda ku nos a presentá ta keda riba e mashin atardi, anochi. Meinta, ora ku e sekretario a yega el a mira el a hib'é pa ruman. El a mira ya mi ku kohe. Mi ta kere, mi sa kiko a pasa ku ruman, mi sa ku ruman no a para ketu, pero en todo caso e reunion a tuma lugar tardi, ku nos a presenta e moshon, ruman a pidi schorsing, su nan ta mayoria e momento ei, bai den abou, den Pasacran, pa bai wak kon su hendenan ta. Anto mi ta tei. Dus mi no sa, pero mi sa si ku tin un hende den ku ta kla ku lo lo vota pro e moshon, dus gobièrnu ta bai kas. Bo a komprendé ei bou, ruman a puntra, tur hende ta ta nos ta riba e mesun liña no? Tur hende eigenlijk ta puntra, tur hende ta vota kontra e moshon. E punta nan un pa un. Dus ora nan a bia riba, nan a menshoná, menshoná, nan a menshoná nòmber di e persona, mi ta mi ta protehá e persona pasobra e ta sufri di di kebrante di salú den e momento aki. El a lanta para e di Pro! Gobierno si taka taka kai, nos a sak'é for di Masagrá bai skondé. Pasobra bo tin ku skondé. E preshon, e preshon di liderato di UPP ta ta enorme. Mi ke su kas ta e lidernan di mas grandi di edat a basha bai, bai busk'é. Nos a tene un siman. Den kaso di Alipio tambe ta Un siman nos a tene skondí den un Den kaso hotel. di Alipio tambe e ta meskos. Pero e loke ku bo ke ilustra, mi ke ilustrá riba e banda ta. Ta un proceso democratico e ta. Sí. Anto pero e tabata tin un accion su tras. Mi no ta tumba, anto. Mi ta cla pa forma. Mi ta cla pa forma. E ta forma. Sí. Ta mesun cos la cu mi sa den e mundo di labor tambe cu ami mi conseho semper cu mi ta duna na trahadornan cu ke kita fe trabou. Practicamente mi como bo ke Sali bai fe di organisashon, ta bisa awo nunka no sali bai anto bo no tin nada ei afó. Sí, pero mi tin ku bisa sí ku e no ta, ta nos kustumber. Sí. Si bo kue Hulanda, Hulanda sin ta forma promé ku bo kibra. Ora, ora ku kibra nan ta bolbe bai negoshá di nobo. Nobo, sí. Sea ta e mesun partido ta Sí, pero den bin. sistema parlamentario. Di, di nos, así ta bèrdat, nos ta, nos ta forma kaba promé ku kibra. Sí. Dus loke Salma hasi awor aki Ta un nobo, nobo. Nobo, si. E di prome nobo. Si. Sali, fet, i bisa ta bai oposishon. So nos tur a verwacht ke ta sali, pero ya despues dos, tres dia tin un gobierno formá ku ne aden. Si. Pero no ta den kaso. No ta tin nada, ke men no ta tin nada Pero formá. tur e, tur e ta den sorpresa. La ku tur e sorpresa Mi ori. tin gana di skucha nos. Emelaila. Emelaila. No, ami ta mesun eens ku bo. Buenas noches, pasando pa primera na radio. Sí. 21 noche de ay kwa ma na sé que me dice ay ay aba drenta den um Yo no encontré de Eilandstraat. Sí, ta basta ay. No basta ay, no basta jong, se Basta basta jong. jong, sí. Sí. Um no se bai No se oyente, no oyente línea, oyente de línea. Bon dia, felis fin di siman. Pa bo tambe. Aha. Mi tin ma mi tin un kos ku mi ta ripará basta tempu aki. Keda. Pero mi sa ku nochi tur na altura di dje ni bo dos otro kompañeronan. E ta bai tokante e himno. Nan a renobá e himno segun mi la kosta un tiki dos plaka. Sí. Pero mi ta ripará vários kaminda e no ta wòrdu toká. Plus den pasa gran ora ku reunion kaba tampoko e no ta wòrdu toká. Esun ta tin promé ta wòrdu toká. Esun promé bo ke men ta wòrdu toká? Sí, sí. Ah, esei mi no kai riba dje. Mi kai riba esei. Mi a yega skucha e remarka aki algun biaha ku a renob'é pero tòg e no ta den uso. Awor ta kin nan renobá? E muzik òf e letranan? Segun mi mi no sa si. Segun mi ta e orkesta. E orkesta, si. Segun mi e orkesta. E orkesta nan. E orkesta, si. Na e ta serka. Pero na mi reakshonario kual bo ta bisando ku bèrdat ami mi no tin hopi aña den politika ni mi no ta den politika pero mi ta sigui politika anto lokual ta pasando na Boneiru ta gewoon nobo. Mi no a yega mira un politiko tuma un konto e no sa kiko ta next. Ta manera ku bo ta bai tuma un desishon pero sin sa kiko eigenlijk bo ke. Ja. Dus na modo di papia ku normal bo sa ku ta aki bo ke bai p'esei bo ta hasi e kambio kinan pa bo por yega einan. Pero awor aki ta wou ta bisa ta wak no ta saliendo afó ke men al final tòg e gobièrnu aki mes ta keda goberná numa ke men no tin no tin ningun kambio ku e kambio ku Salma a hasi. Sí, mane awor aki bo ta tende nan ta bisa e gobièrnu ta den menoria. Sí. Pasobra e sosten di mayoria den Eilandstraat. Pero si bo wak bon e desishon di Salma, e ta bisa bo e no ta vota kontra un moshon di deskonfiansa. E ta vota pro un moshon di deskonfiansa pa bai diputado. Ke meta den oposishon, manera e ta bisa, e ta. Pa mi bo ta bezig ta sosteniendo. Bo eigenlijk el a kibra ku su partido. Partido. El kibra ku gobierno. Anto. No, el a el a vociferé tambe. Mi ta kita mi sosten for e coalicion, mi ta kita mi sosten for e gobierno. Fisicamente el a lanta bay sinta na otro E ora stoel. si, e ora e di dos biaha si el a el a bira el a El a bisa ke ta kita. Si, pero el a lanta. Fe ora ke el a manda karta pa gezaghebber. E di dos karta. E di dos karta el a bisa ke ta kita. Mesun anochi. Si. El a kita sosten. Anto, ora bo wak bon, si ami mir'é e panorama completo ku tin awor aki, Ora ku nan ta bisa ku e gobièrnu den mayoria, mi ta mira el den den menoria, mi ta mira el den sosten di nuebe Parlamentario, si. parlamentario. Esei tampoco ta problema. Nan ta nan por gedoge. Esei ta Úniko kos kos. pasobra niun si niun no ta bin ku moshon di deskonfiansa pasobra nan tin miedu ku Salma no ta bai pro Sostené. sostené esei. Ke Ah, mi men ta mi ta mi ta kalkulá otro manera. Mi ta ke ta bai kere kere no ta gobièrnu ta den mayoria pasobra Salma no a kita su sosten. El a bisa ke ke kita sosten, pero e no kita su sosten. Ke nan nan. Base di, el a bisa tòg ku. El a bisa, pero no ta asina e e no ta asina ta anda ku lei. Bo tin ku hasi el netjes, entregá, nochi no nochi no ta masha eens ku mi, pero bo mester entregá bo moshon di deskonfiansa, eur i numa bo a kita bo sosten. No, esei ta bèrdat. Mi ta eens ku bo ku pa lei ta esei. Nos no por bisa ke gobièrnu den minoria. No, eigenlijk no, pasobra no no a wòrdu konfirmá. Den un desishon di Eilandstraat. Esei mi ta eens kuné, pero esei no ta nobo pasobra nos asina e señal bin, nos ta nos ta tuma desishon. Komo si mi ta diputado, mi tende vrum vrum ku ta bai bin un moshon di deskonfiansa. Fin problema mi ta manda mi karta den pa mi no bai den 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 komo se historia ku mi ta mi ta un moshon di deskonfiansa kontra mi. Korekto. E dia di di ku nos a tumba ama trèk terug for di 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 Prikichi, ya e momento ei Tabata di negosiashon si pa nos a traha un nobo. Kon laga? Mi ta Pero, laga mi papia, laga mi mi ta papia. oke Laga mi papia pa nan sa ku pa no hachi mes keda kòrda ku no e gai aki tabata den. Bo ta sigui di. Tabata tei Si, kaba, si. ke nan mi ta un bake, Si, nan si. di papia. Mi ta kòrda e temporada ei, den Demokrat, Si. mi ta kuminsá for di elekshon. Si. Den el na elekshon tabata tin. Kuater kuater. Prome ora prome ora di formashon di lista pa bai elekshon. Ah si, ya ta tin un tiki. Ya bo por a mira e senario Si. kiko ta bai pasa den futuro. Si. Kon? Mi ta kòrda den Demokrat. Bo tabata tin ku ta tin e prome e tres diputadonan ta bin Jopi, Sí. kabe tres diputadonan Sí. kaba miembronan di Konseho Sí, Insular. Robbie, Joe en kla. Joe anto ku Peter. Sí, Peter Sí. Silverio, sí. Anto ta tin ah, de Preshon. ta tin preshon Di e ku defuntu. defuntu ku e tin bai number tres pasobra el a ya el a print in di ah, Korekto. t-shirt ku tur e Korekto. konei di tres. Skucha, skucha, sa kon politika di tempo. Anto Den e partido, den caso aki Robin no tabata, ente esey tabata ta e afspraak cu ta tin cu Jopi. No. Cu ora cu diputadonan hunto cu lider a sinta con ta bay formula E lista. e lista. Correcto. Anto, di ripiente Jopi a yega a bisa no Arthur ta bay como Number cuater. number tres. Number tres, si, of Si, paso Si, number Arthur a papia apart cu Jopi bisa no a la inverti den Si, in number tres. Si. Anto, O rei, sa ku tur hende ta kòrda. Ku el a bai bin ku un delegashon grandi for di Grandi, Rosalia. juist. Ku outo òf tòg, bin pone Anto preshon. pa, pa, pa buena marcha di e, e parti ei, Robbie Beugelboom a bisa, ok, mi ta bai Bitala. number shete. Sí, mi ta kòrda, sí. Sí, Robbie a bai number shete. Ah, lucky seven, nos ta kore kampaña, mi ta kore kampaña pa Robbie Sí. komo. Bo ku pala kòme ku mi amigu ku pick up, kòme pelon? Oh? Salau. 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 Nos ta bai como que me que nos ta bai sostener Robbie, so Robbie ta convenci que ta saca su mes. Sí. Ay na, na. Den e parte, mi ta corda ta, segun mi no ta erra te ain di ta tin asunto di di tres wowo den frenta. Ah, ta corda si. Ki ta tres wowo den frenta? Di tres wowo den frenta, paso aparentemente cu Robbie a a expresa Ku e ta bai Venezuela bin bek pone di tres wowo den frenta. Ah, ke ta tira wende mata. Ah, ma como, mi tene ese. Politico. Mi ta como, mi ta como, mi ta como. Anto, nos ta kla pa bai elekshon, nos ta kore kampaña pa e temporada ei pa Robbie, difunto number tres, anto nos a sigui bai. Ok, elekshon a bin, Robbie a saka su mes, bin gobièrnu, di e kos sali kuater. Kuater, kuater un. Si. Pa boso bai traha ku A bai UPB. traha ku UPB, pasobra ta tin e e e palabranan ku a wòrdu usá atrobe, manera balas. Pega pega. Pega pega, ku tur esei nan. Mira skucha. Anto, dado momento, ora ku e gobièrnu prikichi a sinta, sigui bai, mi sa anochi ta kòrda, mi mes ta papia na radio, wende di kualianonan ki tur aden, mi ta di tur manera. Tempu di bayena. Correcto. Tal nochi ta corda. Sí, sí, sí. Sí. Anto, ora cu e gobierno di Brikichi ta di cu bay cay, ora cu nos ta verwacht cu nochi, lo bin traha cu democrat. Sí. Di repente, Arturo bira independiente, bay traha cu UPB. Correcto. Pasobra e campaña di KLM ta bin spin-off Correcto. di economia. Sí. Anto, Arthur era gedoog E gobierno di UPB sin exigi diputado, el a sostene Yonchi Dortalina. Correcto. Pero el a exigi si un cos cu el a logra, cu ta para te awe, ta Parke Tului. Osea e tereno ey tabata bay wordo bende cu un capitalista cu kier a desaroye. Anto el a para riba como condicion, pasobra djaweps e gobierno a cay, Difunto Jopi tabata na Miami pa su salú. Nos a papia ami kuné ku Arthur ku djaluna e ta bèk. Entonces djaluna ta forma e akuerdo nos pa boso ku Demokrat. Anto djalumingu atardi sinkor Nan ta yama mi sa mi scucha radio. Yo sa mi ta wara djaluna, djaluna yega pa e forma cu Jopi cu cu Arthur scucha radio. Entonces e declaracion di oficial di Arthur ta ta cu e ta kibra fe cu Democrat, e ta bay sostene UPB. Ok, el a el a sostene UPB. Ke men den rato y ora Den un rato ke men pa mira kico ya tabata ta biba pafo di un posibel caimento di gobierno. Cu nochi No tabata ta e temporada dei satisfecho con gobierno Sí, tabata nos ta tin Ta tin, sí. Pero nos lo lo bin di mocion di desconfiansa Anto, poco. anto einan Como nos la bisa tende nos cinco la Sí. forma djalumingo, Sí. e mundo lo a sa, te señal Sí. lo a sa. De seguro cu djaluna nos yama reunion, nos mester pasa un un pa un Ramosito nan lo kita nan sosten Sí. of ba ba Ba, ba. ba ba. E, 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 e loke mi ta kere ilustra ke parti aki ta Con un efecto di un cambio di posicion riba lista, pasobra Arthur tabata ta den miembro di Conseho Insular, el a bay cay te na 5, 6 na. Ku lo lo ta tin efekto. Lo ta tin efekto di e asiento. Dor ku el a kai. Pero bo bo ta lubida si un pida di Arthur. Si. Mi ta kere unda ku el a para lo el a saka su mes. Korekto. Arthur ta tin e forsa esi. E ta tin, Di si, e saka ta su tin e mes. forsa ei. Ta di Pero bon. mi ta kòrda elekshon ei Robby ta esun a saka su mes pero Arthur a kohe un 200 i piku. Si, pasobra normal E ta no hòmber di yega. 400 i piku e ta Si. kohe si. Anto Esei ku ato mi ta kòrda ekspreshon di Robby ta bisa, Ban mira Sí. kiko a bisa a te kos ku a sosodé. Por ta supuestamente ke ta ta na posishon number sinku òf posishon seis. E por a saka su mes tambe, E no por moti a pa saka pa su mes, un pero e por a otro keda verhaal sin ori. e por a keda sin saka su mes tambe. Sí, ta Anto otro esei lo verhaal. nifiká ku Demokrata lo tabata tin kuater asiento pieda piede. Sí, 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 sí. Pero esei a pone yopi siña sí. Sí. Dikon? Ta splika hende tambe pa politica. Politica ta basha dushi basta bo hacié sin ta fanatico. Ora cu pa boso a a a la bisa perde eleccion na 2003 cu ama bek, ta tin dos momento cu pa boso cu democrat kier a bay hunto pa kibra forsa di UPB bek. Corecto. Seis seis pie di fugon. Sí, un sí, nan no no, ta despues 2003. Sí. Un di momentonan ta ta cu nos a postula Yona pa bai riba lista democrata. Sí, esei tambe mi ta cuadra. Ok. Yopi a primiti den den cu Goffy di Dufi cu Yona tin cu bai number cinco pasobra el a siña su les. Su el a bisa tambe e prome cuaternan ta democrat piedra. Correcto, sí. Ok. Anto Yona por haña number cinco bou di condicion cu si Yona haña mas voto cu tin riba dje e proximo eleccion e por schuif. Pasobra el a bira democrata e pone ora. Correcto, sí. E proximo eleccion Yona haña hende, pasobra nos a core campaña pa Yopi. Yona, correcto. Ya, Yona. El haña mas voto segun mi cu Nolly, cu ta ariba. Correcto. No cu Robby, cu Nolly, cu un otro, mi ta acorda cua. Pero ora e siguiente reunion, Yopi a keda cu e mesun principio di cuater. Sí. Osea, ta bisa number cinco por echa baina. Correcto. Anto Yona rabia, ta Yopi reunion, mi ta den reunionnan, pero mi ta atende nan si. Yona a mi rabia, e ta bay number ultimo. Sí, pa e carga lista. E carga lista. Anto e dan Yona e sla politico, pasobra e haña voto. Sí. Anto e Kabuki e como number cinco. Sí, anto e te temporada cu Yona tabata el a sinta como diputado No, tambe. si ora pa UPB. Di UPB, pa UPB, Ora sí, cu correcto. Raf Santana basha e E gobierno su rood wit blauw abou. Correcto. Sí. Entonces di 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 hopi cos ca pasa. De di rood wit blauw taba ba ba a basha abou sin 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 mocion di desconfiansa. Sí, ah, esei ta di, desconfiansa. So, Rafael Santana kita su sosten fe Baker. Sí. Ko a caba. To ta, ja, berdad. Esei ta. Anto el a pone Jonas sigui prome of ta Silvania prome. Pero atrobe e ta zona, por ta mi ta bay bis'é, e ta zona mi ta bisa, Democrat ta tin semper e forsa pa haci pero nan no por a maneha e forsa cu nan tabata tin. Dicon? Pasobra. Mi ta laga un Democrat bay bis'é. Sí. Pasobra, dicon? Pasobra. Nos ta konfia muchu. Ja. Konfia. Sí. Entonces, si Ramosito tin? Sí. Ramosito ta konfia. Esei mi ta referí na e liderazgo ku Ramosito tabatin. El a konfia muchu, anto bai tras di, anto un kos tambe ku Demokrata tabata hasi den e temporada, lubidá su hendenan ora ku yega. Lubidá su hende, su sòldánan, lubidá. Ramosito no ta hasié. No. Ma lubida lubida La Moseto ta protehá su sòldánan, anto e ta bai buska bo sòldánan, Trese kurá. trese kurá aki nana. Anto esei tabata e e e e loke ku ami a eksperensiá den Demokrat. Mi ta lubida nunka mas defuntu Franklin den añanan 87 a ku e ta diputado e ta bai kambia strategia pa hasi Demokrat grandi, pasobra Demokrat a sinta 83 pa 87. Esei ta e periodo ku el a sinta ku Yopi ta na kabes. Dje el a kai. Dje a sinta UPB te na 94 ku nos a bay. Pero e di e ta bay hasi un strategia di duna e di UPB trabou p'e haña nan den otro elekshon. Nan a bis'é no. Kila el a el a okashoná ku esunnan di UPB ku el a duna trabou a keda vota UPB. Anto esunnan demokrat ku e no haña trabou bai p'e dje nan. Korekto. A bai lag'é bai Ta UPB. bèrdat. Ami a eksperensiá esaki den un reunion di demokrat na Andriol den sede. Caminda cu ora Henny Sontilman nobo nobo no den politica cu a bay ok e gobierno di rood wit blauw anto tabata e intencion di Clark cu ta e awor aki taba bay busca Henny Son pa bin cune pa haci trabounan den gobierno esey tata su pensamento anto ke idea si asina nos ta cumpra aña hendenan hunto cu nos. Cual tabata haci cu mi Anderson a drenta tra. Sí, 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 el a drenta traha como Den bureau. Den e bureau. Pero sí, pero, pero no ta, no ta esun di rood wit blauw. So di rood wit blauw si come Clark no tabata diputado. Rood wit blauw tin un dje esunnan cu Clark tabata. Tabata Patia si come. Patia e tata. Pasobra ora MPB a lanta. MPB a nace na 2013. Na 2013. Anto Patia, Patia. Ta segun mi ta rood wit blauw mes. No, paso, paso. Mi ta corda pero en con tal e eleccion segun mi Clark ta a carga lista saca su mes. Eleccion mi ta corda el a carga. Rood wit blauw segun mi MPB dus di Benito, PHU di di Bijkerk cu Democraat. Wèl, segun mi na 2013. Segun mi ta Del no tabata. Alblief wara, la mi purba na djis rekapitulá. Robby na momento ku el a bira prome bira lider di partido ta Robby a trese Clark riba lista. Korekto. Anto e elekshon ku nos a bai el a bai el a drenta komo Abraham bai karga lista. Kuater shen piko voto. Si, saka su mes. Saka su mes ke votonan. Anto e elekshon e prome elekshon ku Robby bai komo lider politiko a trese Democrat den gobierno, gobierno di Rodrigo Blauw mes. Pero ta Clark ta diputado ahorita? No. Segun mi a Clark a bay como diputado den e momento, corecto. Segun mi Clark tabata na tres ocasion Clark tabata ta diputado. E ta klopt. E ta klopt. Anto e pensamento tabata ta asina, nos a papia na sede, mi ta corda cu e kla kla. Anto. Si berdad, Henderson a bay traha p'e den. Si, den e bureau. Pero despues no na Henderson a bay resulta te lider politico di MPB. Ke men e strategia. No a funciona. No a funciona. Ja. Bo, el a purba no. El a purba, si. El a purba. Esey ta cu paso kisas te e strategia cu UPB tabata ta usa e temporada ey di proteha su soldanan. Anto busca soldá den otro den otro den otro curá. Anto por ta e pensamiento di ok la nos ban haci menco proteha e soldá pero bo no a proteha esunnan den curá pero bo bay busca ayanana loke esun ya bin kinan saca saca soldá di den bo curá bay cune otro camin. Ok nos ban bin nos bula tur e cos bia we ki de ultimo pensamiento cu bo tin of bo tende ultimo desaroyo? Nada, tur kos ta mesun kos. Manera nan ta tende nochi hoy ta bini, e ta noticia mas. Ora kiko nan kuminsa bira rumor. Ki mani un tin un ta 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 ora un. Un tin movimiento dilanti di bai patras. Ta te ora un sali bisa ku esaki ta avansa, nos a yega un akuerdo, nos a firma un akuerdo, anto ora tin noticia nobo, pero ta gewoon. E nos ta para na januari 20 ta ta no? Djamars januari 20, si 20. Si, den kareda. Si un bes, un luna. Bem casi un luna. Oyente bo ta lia. Nochi bon tardi. Bon tardi. Tardi no radio escucha nan. Escuchando e programa no. Nochi bo ta corda con partido pa boso a lanta? Sigur. Bo sa bo sa bo sa bo mester corda nan di ta abo ta den dje. Abo cu Roger. Si, Baker. Nos tres a cuminsa. Ami cu Roger cu Baker. Ta tin Chiro, Chiro tambe ta den. Chiro si si si. Chiro tabata nos consehero. Ewald Abdul. Ewald a bai riba lista. Ta kòrda kon pa boso a lanta? Sí. Wel, bo ta kòrda ku nos ta tin un reunion den e kas ku Rogers a tin dilanti di Antriol. Di Antriol ei. Korekto, sí. Anto e tempu ei Jopi ta den Staten, anto su komportashon ta muchu bon, anto tabata kier a nombra Abechi como lider de punto Abechi como lider di partido, anto ta tin Franklin tambe. Correcto. Anto e ora e partido a haya dos lider e ora ei, Abechi cu Franklin. Mi sa cu a core cu. Como laga? Nos, nos a core campaña pa Abechi. Sí. Nos a bisa vota Abechi, vota drechi, vota Abechi. Nos a pone congreso di mas grandi cu democracia cumi un di e congresonan grandi den Hotel Boneiru. Anto ora Franklin a yega habri e porta mira cuanto hende ta tin pa Abechi e di, Señor Presidente mi ta trek terug. Hopi cos nos a pasa. Nos ta tin ora nos tabata plania cu cu Abechi na cunucu di defunto Chiro. Hopi cosnan sa pasa den politica. Mi ta ta para di joke un dia mi ta conta nan. Anto nos a pone Jantje mi sua para na porta. Anto un dia auto nan yega, anto nos di cu Jantje e ora e auto tal auto yega controla e baul. Habri e baul aga Franklin ta scondi den e baul. E keda den den reunion di scondi. Di sluip si. Ta hopi cos mi ta conta tur awoki. Pasobra ta tuma tur e tempo. Ta Historianan ku a pasa ku tabata, a mi ta yam'é leuk. Natural tin ta hasi doló, pero tabata historianan den nos ambiente polítiko di Boneiru tabata chistoso. Broertje, un kantidat di kos nos a pasa. Nos a pone broertje riba lista. Mainta nos a tene sekreto, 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 presentá kuné den den Wilhelmina Park. Mi ta inventa nòmber, pero un hende ku ta yegá yegá di Bruce, el a mira ku Bruce a subi nos lista, el tabata na Kòrsou, el a kumpra su ticket, bin bèk Boneiru, kore un kampaña kontra nos, Ku mi amigu Roger di ku mi por mas unda ku nos mira nan ta zundra nos pasobra nos ta pone brucha na kabes. Anto nos a usa e kanti e tema brucha na kabes, Regina abou. Nos a si Yang ariba, Yang abou. Bati no mata. Nos di nos di pa boso sta eksistí. Tabata 94. 95 pueblo a duna nos tòg bèk, bo a bira diputado, pueblo a duna nos bèk, nos bole a dos asiento atrobe tòg. Hopi kos a pasa. Oyente bo ta liña. Pero, sí, también me na lier, pero den política, awor ki política a bira hopi, na bai den un direccion ke mendi, no manera antes na, bo ta mira kon nan ta cuminsa bira mucho personal, interes personal, pasobra bo ta, bo ta, bo ta corda dia cu Alivio Miguel Saez ta den, e ta den Obrero, Anto e ta miembro di Consejo Insular di Partido Obrero. E tempo nan ta tene reunion en Landsraad caminda cu Beatriz Kool bieu ta sai, caminda nan traha e parkeerplaats banda di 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 Juan Cantore. Sí. Anto nan mester a, ai nan mester a tuma e gobierno, alivio ta ke kita kita su sosten ora cu cay defunto Cay Santiago cu Bruchi Yanga nan a bis'é vota, vota. Anto Rudy Soldá ku Boachi La Cruz na e traha na brandweer, anto nan a pasa ku e ke e brandweer hale a lano. Sí, bai. A gaña kima, pega lugar na kandela na Antriol pa anda tur polis. Nan digo, papia mi no, ya bo kasa na kandela ya banda ka awel bota. A kibra porta di kos tambe de fundo dinchi nan. Mi ta mi ta sigui scucha e programa Un dia mi ta trece grandi nan mi sa cu Ramosito de otro nan defunto bo por trece pero si por ehempel ruman Alice tambe por bin conta djis pa conta e historia lo ta hopi leuk pa e hobennan sa con e ta bay. Si, locual mi ta bisa pensando awor aki ta un tiki mas deep pasobra mi ta scucha bastante bastante di hopi hen caba pero ta varios be el a kibra anto el a forma bek di nobo Pero, mientras cu bosan ta refleha riba e periodo cu a pasa, e progreso di e isla, con ta midi esey tambe? Pasobra unico cosa cu ami ta conclui awor aki ta por ta e sistema no ta sirbi nos, por ta presidencia caminda bo ta vast un periodo un tiki mas largo por pone con nan pasa mas fiho y kita e risico cu cada bes boso con tin chance cu e gobierno por cay ban cuminsa di nobo, oh nos ta den situacion manera nos ta awor aki. E temporada di, nos bisa temporada di Antillas. Ata ora ki den e temporada, den temporada di Antillas bo tabata tin un miembro di Consejo Insular ta diputado. Sí, monismo. Sí, anto awor aki el a bira dualismo. Sí. Anto ami ta haña ke temporada ke tabata tin Monismo. e parti ta ta hopi dificil pa un gobierno a kai, a pesar ke ta kai paso. Paso ta bo mes ta kontra bo mes. Sí. E men di, ya nos tin yama. Sí, oyente bo ta liña. Bon bai nochi cu Sion. Mi a tene nomber di Rudy Soldá mi welo. Mi na mi denta den mesora mi ta pensando. No, no, nochi na prome lugar, na prome instante mi ta ful acuerdo cu Emiliano locual Emiliano a bisa cu e siman pasado nos tin discusion cu bo cu mi si acaso ainda bo ta mira e manera mester ta. Pero locual cu mi ta kere nos a lubida ta cu henter raad tambe a faya. Paso foi na momento cu ta tin señal di parti di Salma ku e ke bula afó òf e ke no ke kontinua ku su ku su partido promé ku lo a bisa di koalishon mes mi ta kere raad mester a yama un reunion mesora pa puntra òf nan òf uno òf ku na gobièrnu kiko esaki ta nifiká pa ku kontinuashon di nan trabou òf debatí nan ku nan e me pa wak kon ta e sigui. Pasobra kisas bo por a bisa tambe bo sa kiko e situashon ta turbulente nos a pone tamten un gobièrnu Transitorio, wara pa nos wak ku nos a sigui negoshá bai. Of gedoog esakinan. Bo por gedoog esakinan tambe? Si, tambe por. Tur eseinan ta por. Pero mester tin un reunion si pa deliberá e situashon. Niun e no a deliberá e situashon, kon e a tuma e kor riba nan? Yulina bira formadó, e me bosero, e me formadó, e me futuro lider segun mi. Deisa papia ki banda, Hennyson papia banda, ayera mi mira hasta Yona papia, despues awe mi mira Yolinda bole papia, ik pende e kos bira tur brua, anto riba dje, si e kos bira tur brua, so mi bo no por volge mas, anto p'esei mi ta bisa e no ta konfuso solamente pa Boneriano, pero e ta konfuso tambe pa e ambtenarnan, pasobra ya kaba di den dos aña ta di tres gobièrnu ku ta bai kambia, anto awor kin tin niun in de lead. Pueda ta in de lead zo te zien. Despues awe mi ta scucha na live na B nuebe, foi siman pasa, dos siman pasa, den e discusion en cuenta di diputado experto cu yen payasada. Ami di oke bon e cu bay foi mesa, e cu no ta bin mas. Ami ta tene Yolinda bisa no, nos ta exigi diputado di experto. Oke, ay mes ta bin bisa si, ay mes ta bisa si pero Wever ta trahando bon, bo no ta trahando bon? Si, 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 e ta trahando bon. Pero ta bai tin un diputado eksperto ku si por kaba tur kos den un aña, anto e despues ora e diputado eksperto kabi tras na desèmber, Wever mag bin, anto Wever ta sinta te mart. Otro novo mas atrobe. Pero ken lo haña diputado di finansa, UPB òf Salma? UPB ta pa ariba ku ta UPB ta pa Bon, oke, si UPB haña Salma, haña finansa, kiko Salma lo haña? No, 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 un diputado experto, ke meni ku nan tur tres ta karga. Anto ki ken lo haña RNO? Ken lo haña Huntu, huntu, huntu. Dus lokual mi a komand'é ta e tres ekspertonan ei ta diputadonan ku nan tur tres a yega na un konsensus p'e. Ora esun No, mi ke si ta otro Emi Laila. Segun ami a komprondé ta otro. Mi por volg mas Segun ami, segun ami, segun ami a komprondé ta finansas, e eksigensia di UPB pa ku finansas ta Ku einan mester bai bin oña di eksperto ku UPB mester nombra, anto mi ta kere ya e otronan por bai eens ku UPB. UPB ta ta nombra un hende òf ta trese hende dilanti, esoban ta vota voor p'e. Kual nan ta di nomber p'e kaba tambe? Di bo sa e nomber? Su nomber kaba ta sirkulá p'e diputado di Bo sa e finansa nomber? No bo debe ser No Vicente. bo ta bisé, Ok, bisé. nan bo bisa mi. E wak ku ta e nomber ku mi ta di. Pero tin e pero tin e diputado di eksperto ei pa finansas i mi a komprendé ku lo tin interes tambe pa RNO. Ke ber un partido ku dos diputado, anto e sobrá ku diputado ku sobra ta bai p'e otro koalisi, futuro koalisi Ah, partner. bon, oke. Ke men si a jam tambe. El a jam pasobra Awor e invitashon ku demokrata hasi ku UPB, esei un bai dor tampoco? Segun mi awe nan lo tin komber, of Ah, ta awe? Oke, oke, nan tin un kombersa ainda. Segun mi tin kombersa. Pero nochi e kos tambe ta ku tin un diskushon tambe riba Facebook ta tumando lugar paso E henter diskushon a bai over di UPB ta bisa dikon nos ta eksigí paso nos a sigui mas grandi nos a tuma anto nos nos mag eksigí paso nos a tuma mas responsabilidat paso nos a sigui mas grandi. Kual Pero bo ta mas grandi pero bo no por goberná si e chikí paso bo tin mayoria bo ta mas grandi ora bo kue sinku seis asiento pero bo kue tres bo mester un hende banda di bo den kaso aki ta den final di e karera. E ta relevante. E ta relevante mas. Presidente bisa anochi, presidente bisa anochi, awoki nos ta formando eigenlijk pa un un periodo di crisis pa nos por tene Bonaire gobernabel e un aña aki. Nos no ta formando despues di eleccion. Despues di eleccion pasobra ami ta mas grandi dus mi ke dos abo ke uno. Awoki ta gewoon un un par di hende mester bin hunto, bo ta trae hende pa tene e pais gobernabel y sòru ku e procesonan ku tin ta kana kaba keda kana tambe. Sí, ami ta mira e parti di gobierno di crisis, gobierno di crisis pa mi mester ta carga pa tur nuebe miembro. Klopt. Sí, anto ora cu bo ta bay na un gobierno, un coalicion cu ta bay sostene un gobierno, mi por comprende un partido cu tin mas asiento ta bin cu cierto exigencianan. Pasobra, ok, ban goberna cu e pensamento igual. Sí. Pero ora ku gòlpi bin nos tin ku karg'é igual sí. Anto esei ta loke Jorinda a trese dilanti. Anto den e periodo ku bo tin di un aña pa bo bai elekshon, ta djis sikiera ta kuantu rato bo por goberná? Pasobra bo tin bai konsentrá riba kampaña ku ta den rònt yüli nei kuminsá bai pa bo bai elekshon. Anto kiko bo ta bai haña? E e zetnan politico cu nos conoce, mi conoce den tempo di nochi tambe, e zetnan cu ta bay bin kisas den coalicion, paso nos tin bay eleccion. Anto, si ami tin un, abo tin un, e otro tin un uni. Ken ta bay shine? Ken ta bay go, ta ken ta bay e golpi? Ta esun cu tin mayoria. Ya, duidelijk, duidelijk. Oyente, bo ta liña? Sí, Nocho, bon tarde, con bay? Bay. Sí, Nocho, lo siguiente. A, a mi ta bisa esaki tocante tomamento de gobierno, no? A bo por, bo sa, bo, bo, sí. Anto mi haci el, bo sa dicon? Dikon? Mi a dura cinco aña pa mi por organisa e partido. Pa mi pedirle a mi Gilbert que taba tres aña largo que mi a lucha con e hombre ahi pa e por ayudarme. E ta dos. E ta dos. Y ora que nos a nombra e diputadonan, mi Gilbert con la idea pa nombra un holandés como diputado que taba Mosela. Sí, mi ta Anto acuerdo. e cos ahi no a funciona. Bo. Ora einan Mihil dije, ami ta bai como diputado. Mihil bai como diputado, Mihil ta bisami no, pero ora cu no ta palabra tuya razon con Democra y Benito, nan ta pasa su decision prome, nan ta laga no afo. Ami di, ah si? Mi a yama el atencion dos biaha. Ay tres biaha anochi mi dije, boso tur ba cas. Sí, pero esei, Anto mi a cumpli. mi ta comprende esei, pero no esei tabata e discusion. E discusion ta prome Lo cu que ba, me. wara, wara, scucha no, Promé ku Sí. ba tumb'é, ya bo ta tin un akuerdo ku UPB pa forma? No, no, ni sikiera UPB a aserká serka mi pa forma. Un hende ke aserká serka mi taba Juni ke taba en e parke einan, anto el a bisa mi, Wak, no ta en la kaye, no ta wardando, bo ta mirando kon tur kos a taba, kiko no por haser? Anto ora einan Juni sí a haser konekshon kon Kron i ora Kron nos a bin papia huntu i ora ei mi a desidí ban hasiel. Despues ku bo a tumb'é òf promé? No, promé ke esai ke no tabata funshoná No, pero tur hende sa, No, pero esei tur nos ta hende diskutí. sa. Nos ta Wak, diskutí, noche. wak, nos tabata diskutí si bo tumba un gobièrnu, hopi bia den pasado ya e Ya. gobièrnu nobo tabata formá. Lo bo ta Ya haña bo tin den sierto akuerdonan loke ya tin. kaba Bo ta kende tin sierto akuerdonan kaba, pero awor aki nan a tuma un gobièrnu sin tin ningun direkshon. Korekto. Pero loke mi kier bisa aki ta, wak, si si nos taba Si bo ta mira ke komunidat ta wòrdu afektá i ke no tin un balor agregado pa bo ta komo gobièrnu, bo bo no tin rason pa bo ta un gobièrnu. Si bo ta einan ta pa trabahá pa pueblo, pa tuma e desishon ke ta favoresé pueblo, no ke un grupo, un partido bin pa tuma su desishon anto ta lagado bo en la kaye. No, mi ta komprendé esei, pero awor ke nos ta den situashon, nos ta bai bèk mas, nos ta den un situashon ku nan ta nan no por yega pasobra UPB ta eksigí dos diputado, I e ta exigí cu un di esunnan mester ta un experto. Mi Bo, ta, ta, ami taba diferente. Ami taba diferente e momento ei. Mi a bis'é, mi a bisa UPB, si boso ke traha pa e comunidad, si boso ke traha pa e comunidad, ora ei mi ta dona, ban a traha hunto. Anto mi no a pedi en primer instante absolutamente nada. Ok. Bon, ok. Bon, danki. Danki, si. Esei ta e tempu ku Santana a a Bueno, usa nera amigo diputado Ramosito ta Serfina, papia no? tambe. Ah, ma e diputa, Ramosito ta diputado di finanzas. Bo ta kere Ramosito sa finanzas público? No. Mi ta, ami ta No, dipu, kere. ami ta diputado di finanzas. Bo ta kere mi sa finanzas público? No. Pero nos ta dirigí si. Sí, esei ta kòrda. Anto e Otro tempu momento- sin sen. Sí. Paso ke, Bèrdat, paso ora, ora mi ta kòrda, mi ta kòrda ku Ramosito mi sa e ku defuntu Papa Stacio bai serka Gilbert de Paula. Bay na minister di financia, di bo ta un gai gordo. E di ku nan, mas bo sa mira mi cabello abou, nan ya sek. Mas no tin. No tin. Awor ku nan ta landa den plaka, ami sa, ami no ta comprende. Oyente bo ta lia. No, Chita, mi trobe. Un koma ku mi ta ke puntra bo. Toen noven tambe asuntu ku kada partido skibi un karta, un verslag manda pa gezaghebber? Tu kon ta nobo? Nos a haña waarnemend gedeputeerde ta nobo skibi karta bisa gezaghebber. Sa ta kiko gezaghebber tin di haber ku un krisis politiko, pero oke. Pero ta nan bai les di Wolbes. Ah si? Si, pasobra awor ki karta, karta bai gezaghebber, despues e partido manda bisa no, pero e karta ka bai un ta ful esaki ta e bèrdat, tur hende kumsa pèrdè koto. Ke men un tin un hende ku ta na kabes di Increíbel, e di no hende pa dirigi e formashon proceso aki. di. Awor geza awor wak ki kiko ta e peliger. Nan ta bon manera pa gezaghebber i fecha aki nan mi por bisa e ta determinantemente prohibí pa gezaghebber mete den. Pasobra si bo ta skibié pa gezaghebber ta mas parse mi ku ta un intenshon bo dice tende yuda mi. Paki bo si paki bo ta manda pa gezaghebber? Pasobra gezaghebber no por drenta den un diskushon politiko. Loke nan mester a si nan kier hasi un novo novo berdad. Buska hende aki fo, i te mester ta ex politico pa guia nan proceso. I laga manera Fermi a bisa, tin mucho herida ei den, tende, laga nos comprende otro bon. Tin herida di MPB cu Cyril Vrolijk. Ya? Tin herida bieu ainda MPB cu Daisy. So Daisy ta bai laga, anke Daisy a lanta su partido despues a lanta su partido. Tin herida entre MPB cu Democraat. So, Y ahora tin herida di UPB cu MPB tambe. Tin herida, si, herida di UPB cu MPB. Tin herida. Esei ta menos awor ke Si. cu tempo el a cuminsa drecha. Drecha. Bo tin cu un hende djaya ke riba esun otro corte. Ke men ta herida so den herida tin den. Ke men bo mester un hende ku ta skucha bon e unda e heridanan ta, laga e heridanan fe riba mesa bisa e tende e heridanan se papia di aki kabo ke. Ah mi ke den tur e kos mi ke mi ke e mic aki. Ora si nos tur ke e mic aki mi tin un manera pa yama tur hende huntu bisa tende mic bosan tur ta di akuerdo riba dje. No mester mic nobo. Ban traha huntu pa nos kumpra e mic nobo. Pero si bo laga mi grita ami ke ami ke esaki mi prinsipio ke a prinsipio awor ke bo tin kuenta di prinsipio oyente bo ta liña. Nochi. Ya dal bai. Rey Randy no Rey Randy. Wak fe prinsipio ami a bisa ku e gobièrnu no a kai ta dis Selma a kita su sosten. Kiko ta pasa ku el a kita su sosten pero el a keda mantené e partido. Awor mi ke pa un hende bisa mi ta ki dia el a tumba gobièrnu. Anto un kos tambe mi ke trese dilanti no, ora ku bo traishoná no, ta un kos masha peligroso. Nos por mira e kos ei tambe, traishon, wak kiko traishon ta hasi. Traishon no, e kos ei por bini kosnan grandi, kosnan mawoso. Pero si bo bisa, ban ban hacié concreto. Ki unda e traicion a cuminsa segun bo? Unda e traicion. Papia abri, papia abri. Abri. Ta politico, politico. E traicion, e traicion ta cuminsa for di ora cu bo traiciona bo partido. Ke mester a cuminsa na Ceril. Si, si, si. Bo, si. Ami si ta bisa manera ta. Si, si. El a cuminsa na Ceril. E kos ku tin ku pa Ceril no tabata un, si, e tambe ta un traishon e ta. Ta te el a kuminsá, te e a bandoná su partido. No, no, pero nos por bay bisa ku el a kuminsá na Ceril, si. Pasobra el a kuminsá, segun mi ta komprendé, boso mes ta bisa, el a kuminsá for di tempu di Alipio Gulunay. Ah, bon, pero mi ta papia dje awor aki. Korekto, esai tabata un di e e e prinsipionan ku el a kuminsá kuné. Ku ta traiciona bo partido. Pero anto bo tin ku bai hopi leu pasobra segun mi partido democrata a lanta ku ora un a Si korekto anto pakiko ami ta kere lo ta bon pa bo bisa paso si akaso ku mi lider no ta funciona bon nochi ku e homber ku ta na kabesa mi tin ku papia kune anto si ken ke ta keda dikon Mi ta bai e landras, no mi tin mester, pero mi ta bai den comision di partido, mi ta bis'é hal, nos ta bis'é hala kita. Pakico nos tin cu bai traicion'é? Ya. Dicon, dicon? Mira con nochi. Paso bo Si mi ta conoce bo, caña, bo wak. conoce bo pueblo, bo pueblo no ta un pueblo, laga nos ta honesto, no ta un pueblo cu ta mes den e mondo cu abo ta bisa cu bo ke ta ayi. Kos ta sosodé den sindikato, Korekto. den timi bala, den tur kaminda. No, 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 no. Pero E ta tende sosodé. nochi, ora ku gobièrnu, ora nan ta hasi e traishon ei, no, mira, nta mi ta bisa, ta bo ku Randy ta bisa, ta kue ta kue homber ei bei skondié dikon. Si, pasobra e partido ta Mateo Reno. Si, Ah, correcto. ah, ta palabra. Bo tin cu proteha, bo Tende tin cu so, protehe, ah, ta palabra. bo tin cu protehe. Esaki ta bon, esaki ta bon pa e, pa, mi no ta gaña bo, esaki ta bon pa e pueblo por scucha y tende. Ba comende, anto mi ta, bo mi ta lubida. Dia cu abo a bay sinta mediador. Mediador, mi sinta mediador Ba nunca. pidi, ba pidi deputado. Mi pa sinta como mediador nunca. No, dia cu Democrat tabata tin cuater. Si. UPB tabata tin cuater. Si, nos a forma gobierno cu UPB. No, boso no a forma gobierno. Si. Awor bisa mi, ba, ba pidi deputado? Tende, claro bo ta pidi diputado pasobra bo ta forma un gobierno riba base di acuerdo cu nos a firma kico nos ta haci. Sí, Ora cabe correcto. firma ki ta haci mester hende pa ejecute. Anto hende Sí, ta yama correcto. diputado. Ok, na momento cu a pidi mi pa ta diputado, mi a bisa tende si ami ta diputado, Ramosito tambe ta diputado. Sí. Dus e dos kabes ta mester diputado. Pero e tempu ei ta un otro sistema. Pasobra tantu Ramosito komo ami tabata alabes diputado i miembro di Raad. Sí, korekto. Ke men nos un ta e kuestion di otro sintá den Raad por por basha nos abou. No. Awor ke ta otro. No, no. Awor pakiko? Pakiko bo a para komo mediador? E no tabata mediador, Ibi. Mi no ta mediador di nada, mi a negoshá. No, pero no lubidá ku lokualnan ku abo ta pidi, en ta kumpli kuné. No. Ami sa ku bo ta kòrda ora ku bo a pidi. Tende, tende. Ora bo ta den polítika, no, ku bo ta negoshá, ta lógiko bèrdat pa negoshá un gobièrnu esun ku tin mas hopi hende tin derechi di pidi mas diputado. Kòrda bon, laga mi laga mi laga hende komprondé kiko ta e diferensia. Mi tabata un hende so kontra kuater di demokrat di di UPB. Ramonsito a mi sa pakiko el a hasié, pero el a bai di akuerdo pa mi haña e kartera di mas pisá ku ta finansas. Caminda cu nos ta sa cu tin fi, Carmon, laga nos bisa cu den su mente ke men bay kibra bo garganta riba finanzas caminda cu no tin sèn na Boneiru, ta por a, Santu ta corda tempo cu ta paga mitar mitar cu finan, ok. Pero mi ta tin mester ta conoce finan, e hende cu ta na cabes di departamento di finan mi mester a dirigie pa e sòru pa mi finanzas tabata na ordu. Sí, Ke mi ta correcto. tin mester ta tin experto, mester sa con dirigi. Ma pero Ma pero mi ta puntra, bo por a busca un hende cu conoce e materia y. Claro mi por a busca, pero mi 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 departamento a funciona. Mi ta tin un hefe di finansa bon, mi ta tin un ontvanger cu ta cobra hendenan bon, mi por a paga mi debenan. Te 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 esey ta goberna Ibi. Pasobra bo trece un experto, un ta nifica cu pa definicion si e ta goberna bon. Tin otro yamada. Nos tin otro yamada. Oye bo ta liña. Oye, bo ta liña. Alo, bon tardi. Bon tardi. Ah, nochi, bon tardi. Bon tardi. Guarda rato. Sí, dal bai. Ah, lo, lo mi ke bisa i bisa Rose, Alipio no a e palabra ke lo usé. Sí. Traiciona, traicion, traicion. Traiciona partido, Alipio, na momento ku Alipio a drenta raad, Alipio a hisa su dos dedonan na laira, el a hasi huramentashon. Alipio ta konsiderá n'e momento ei, e asiento ta di Alipio. E asiento ta di Alipio, no ta di partido. Anke kiko bo papia, i ta asina e ta. Nochi biniendo bèk, mirando e situashon awor aki, mi ta mira e situashon hopi skur. Hopi skur. Pasobra Den momento ki ami un kos mi ta kere ku na momento ku juffrouw Silveri a tuma e desishon e mester a forma e gobièrnu. Esei ta uno. A yega momento ke no hasié UPB a tuma esei over. I na e momento aki tambe a ripará UPB no ta alkansá, anto ami ta wak mi a komprendé to ku UPB ku Demokrat ta mester bai sinti huntu. Esei tampoko mi no ta mira ku e lo logra. Dikon e no logra? Ora bo henter un temporada oposishon a kritiká Clark Abraham. Korekto. Awor ta kon ta posibel pa bo a bai forma un gobièrnu ku Demokrat anto huntu ku Clark? Ya. Wak bo si e sigui Clark tuma su retiro, anto e ora bo bai pon. Anto esei mi ta kere hamas y nunca Democrat lo mai permiti esei. Correcto. Anto n'e momento aki mi ta mira Daisy Coffee. Pero na Daisy te Coffee, Daisy tambe a para duro. Anto awor aki mi a comprende cu Silbieri su deputadonan Wever. Correcto. Esei a worde bisa awe mainta. Sí, correcto. Ante koe esei tampoco no ta bai door, anto a yega momento caminda UPB mester tuma un decision, sea e ta yama UPB cu Tilman yama un reunion di eilandsraad, ba bin un mocion aden wak ken ta ken ta vota voor ken ta vota contra. Anto aki nan e asunto mester caba. Anto den momento aki mi ta eens mi ta eens cu e juffrouw ei tin un gobierno pasobra ningun ningun hende no a yama un reunion pa bisa cu nan no tin. sosten den gobièrnu. Ta bèrdat. Bon, teken nan. Ta bèrdat. Net lokual, laga mi papia, papia no. Na ki momento e gezaghebber ta proponé na e Eilandsraad ke tin ku lanta bai sinta otro kaminda? Ora ke pidié. Gewoon ora e pidié? Sí, el a bisa ke, el a bisa ke no ta na e den e frakshon di Demokrat mas, dame otro lugar pa sinta, e por. Ok. Loke mi ke bisa aki nan ta, loke Alipio ta bisa, en bèrdat e dos partidonan ku ta den oposishon, bo tin ku bin ku e moshon di deskonfiansa riba mesa, Anto laga Salma vota kontra e moshon ei. Kla bo tin gobièrnu. Sí. Bo gobièrnu tin mayoria. Sí. Kon ku bo mir'é e gobièrnu tin mayoria? Klaro tin pasobra ata e rato e rato su mayoria a splika Sí, esei. anto No, bo ta refirma ke tin Bo ta reafirma ke tin mayoria. Sí, sí, korekto. Ken pèrdè su mayoria. E no pèrdè su mayoria. Ke men di, kla, kla, e e ta haña e mayoria ta keda, anto bo tin e oposishon ka keda, Sí. anto e riba tin. Tur hende bai goberná, anto bai buska elekshon. Good. Sí, Awor riba kiko kortiku, di forma kortiku, mas. kortiku, bo disku loke Alipia yega mi ta mi ta sluit aan kortiku riba dje. Pasobra mi ta den reunion. Pero si mi skucha ku señora Salma a pidi pa Weber keda, ta nifiká ku UPB ke disidí pa señora Salma ta ke ta pone. Ah, korekto. Un por tampoko to. Ya, esei mi por di. Bo disidi pa mi pa ke. Mi por bai negoshá ku usa bo di diputado, pero bo tin ku pone esun ku ami ke. Korekto. Dus e ta bai to. E ta bai, e ta bai. Òf, òf, òf UPB mester a bisa tende ami ta tuma diputado di finansas. Si, mi ta mira einana. Pero Nachi, bo mester di tres partido pa forma e koalishon awor aki. Mester. Por ta tres e por ta dos. No, awor ki mester di tres. No tin, no tin e, e por ta dos pe dos grandi no. Esei ke mane ku awor ki nan ta negoshando ke ta bai nos mirando ke ta bai mustra ke ta tres. Si por ta tres, ne alturanan aki, igualdat, uno, uno, uno. No tin espasio, ami ta esui mas grandi, ami esei dos, pasobra bo no por dos, un ku un ku tres hende na mesa. Bo bo por logr'é. Anto e ta fácil. E úniko hende ku por logra logra akseptá loke Alipia bisa. Bai papia ku demokrat. Anto demokrat akseptá ku nan ta hala klar, anto nan ta akseptá tambe ku UPB ta haña dos dos diputado nan un. Nan un, ok. Di otro banda, mi ta bin na UPB. Den e kaso di UPB, si bo ta haña ku ta den oposishon bo ta, hala fecha komprendashon, kla den oposishon mi ta. Si. Zoek maar uit. Tur a bisa, tur a bisa asina. Awor, ora nan Sí, hopi sí, nan awor faya. ki. No, Hopi no, nan no, faya, no, ku nan Feden. for, nan por forma. No, no, Yolinda a trese esaki dilanti fe den e promé sea ten ku ta tin ku MPB na mesa. Tur a bisa El a asina. bisa, el a usa e palabra duidelijk ku UPB no tin mester di ta den gobièrnu mirando ku bo tin un aña di gobernashon, aki Sí, un el a aña, bisa aki esei. un aña Sigur, tin sigur el a bisa tin esei. un parti. Anto e ora si e kos ta pegando. Paso ñu e nunca baha cabes pa bo, paso bo bo posicion ta fuerte, bo exigencia ta fuerte, ora cla, mi ta hala bay, mi ta keda den oposicion, den oposicion mi ta, anto mi ta bay sigui organisa mi partido pa mi bay eleccion. Pero e ta simplemente un tactica di pone presion wak ken ta entrega prome. Juist. Ok, awor ki mi ta hasi, un di e bon fanaticonan den politica a skibi awe riba Facebook, kiko ke men keda sinta como diputado, Cuanto tempo bo tin cu sinta y cuanto, como e cu bo ta yama e overbrugging. Amo a bisa cu segun mi ta esey ta e problema. Esey ta e wega? Ay ay ay. Overbrugging. Paso ami no tin otro, paso mi a bisa mi a un fanatico a yama mi zundra mi of skibi zundra mi, pero mi tin otro manera. Den politica tin cuater P, mi ta bolbe ripiti nan. Pueblo, ta pone bo, poder, Pa bo pa bo por traha posishon, funshon, pa bo haña un posishon pa bo traha i plaka. Pasobra esei paga bo pa traha. Na mi manera di mira awor aki e diskushon a bai den anke ke tap'é te e momento ku nos ta papia aki ta riba e tres pena ei so e ta posishon, poder i plaka. Pasobra ta esei ta e diskushon. Mi ke dos, mi ke un, mi ke tres, mi ke kiko, mi ke eksperto. Mi ntende no hende bisa tende. Mi tende no hende bisa tende, si, mi tende no hende bisa tende, nos ta cologa riba nos cabes cu Hulanda por grijp in riba henter e parti di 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 shushi ya. Nos ke pasa e berguensa ei? No, nos ke pasa, dus nos ke yama un reunion, caminda cu nos ke duna e gobierno cu tin awor aki of cua poder pa gasta cen of no como ke yam'e pa nos wanta nos mes soluciona nos problema. Un un cos cu Salma a trece dilanti despues cu el a dira su discurso den Eilandsraad, El a bisa e ta abrí pa un gobièrnu di kontenido. Mi no ta mirando e contenido pasobra niun no ta presentando un contenido manera bo ta bisa. Si ta si tin un contenido, finansa, pero un hende ke exigi por riba e lugar y ta experto ke sinta, ke mira discusion a bolbe awo pa e posicion y e poder ke hende tin. Mi por yuda, mi ta mira. Anto mi a cabe bisa. E hende ku ta sinta einan no mester ta eksperto no. Ta bo departamento mester ta eksperto den e. Di di ok kontenido anto e parti di un programa bo tin ku Tambe si bo mester tin un programa den e un aña aki kon bo ta bai. Clark a sinti nan a bisa korektamente su programa ke ta skirbi ainda ta e sinkuenta puntonan ku nan a firma. No e no par'é. No e no lanta un yama un reunion bisa wanta wanta sinkuenta punto no wanta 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 wanta. Pasobra tin un un demoño den e puntonan ei ku ami ta tolet kuné ke men o si Clark disidí ta modo di papia nan disidá ku nan ta bin ehekutá e punto ei. Kla, e e tin e tin su punto. Sí, pasobra no e no par'é. E tin e sosten. E tin e sosten. No e no kit'é fe dje. Shownan, e pelikula aki ta sigui te ora ku nos mira su fin. Nos laga ku ta un fin final felis. En todo kaso ku ta un fin ku ta probechá i ku ta bisa benefisiá nos komo pueblo. Feliz carnaval. Osea nos a mira un carnaval dos siman caba nos te wak den color den caya. Bueno disfruta di dje y bay cu calma. Te djaluna cu Dios kier. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.